Hujan terbentuk masih merupakan misteri besar bagi orang-orang dalam waktu yang lama. Baru setelah radar cuaca ditemukan, bisa didapatkan tahap-tahap pembentukan hujan. Kali ini Syabian Channel akan membahas bagaimana pembentukan hujan menurut Al-Quran. Tetapi sebelumnya bagi kalian yang belum subscribe, klik dulu tombol subscribe di bawah video ini. Dan jangan lupa tekan tombol loncengnya biar kalian tidak ketinggalan informasi-informasi penting dari channel ini. Oke, terima kasih. Pembentukan hujan berlangsung dalam 3 tahap. Pertama, bahan baku. Hujan naik ke udara, lalu awan terbentuk. Akhirnya curah hujan terlihat. Tahap-tahap ini ditetapkan dengan jelas di Al-Quran berabad-abad yang lalu, yang memberi informasi yang tepat mengenai pembentukan hujan. Dialah Allah yang mengirimkan angin yang menggerakkan awan, lalu ia membentangkannya di langit sesuai dengan kehendaknya dan menjadikannya bergumpal-gumpal. Lalu kau lihat air hujan keluar dari celah-celahnya. Maka bila ia menurunkannya kepada siapa saja dari hamba-hambanya yang ia kehendaki, mereka pun bergembira ria. Surah Ar-Rum ayat 48. Kini mari kita amati 3 tahap yang disebutkan dalam ayat ini. Tahap pertama, dialah Allah yang mengirimkan angin. Gelembung-gelembung udara yang tak terhitung yang dibentuk dengan pembuihan di lautan yang pecah terus-menerus dan menyebabkan partikel-partikel air tersembur menuju langit. Partikel-partikel ini yang kaya akan garam, lalu diangkut oleh angin dan bergerak ke atas di atmosfer. Partikel-partikel ini yang disebut aerosol, membentuk awan dengan mengumpulkan uap air di sekelilingnya, yang naik lagi dari laut, sebagai titik-titik kecil dengan mekanisme yang disebut perangkap air. Tahap kedua, dan yang menggerakkan awan, lalu ia membentangkannya di langit sesuai dengan kehendaknya dan menjadikannya bergumpal-gumpal. Awan-awan terbentuk dari uap air yang mengembun di sekeliling butir-butir garam atau partikel-partikel debu di udara karena air hujan dalam hasil dengan diameter antara 0,01 dan 0,02 mm. Awan-awan itu bergantungan di udara dan terbentang di langit, jadi langit ditutupi dengan awan-awan. Tahap ketiga, lalu kau lihat air hujan keluar dari celah-celahnya. Partikel-partikel air yang mengelilingi butir-butir garam dan partikel-partikel debu itu mengental dan membentuk air hujan. Jadi air hujan ini yang menjadi lebih berat daripada udara, bertolak dari awan dan mulai jatuh ke tanah sebagai hujan. Semua tahap pembentukan hujan telah diceritakan dalam ayat-ayat Al-Quran. Selain itu, tahap-tahap dengan urutan yang benar, sebagaimana fenomena-fenomena alam lain di bumi. Lagi-lagi Al-Quranlah yang menyediakan penjelasan yang paling benar mengenai fenomena ini dan juga telah mengumumkan fakta-fakta ini kepada orang-orang pada ribuan tahun sebelum ditemukan oleh ilmu pengetahuan.